Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak tanya, dekat dalam surah An-Nur ayat 35 tu, dia diceritakan tentang pokok minyak buah zaitun. Tapi saya tak faham sebab dia kan pokok buah zaitun tu yang saya tahu sini daripada buah. Tapi dalam Quran tu kata pokok zaitun. Adakah pokok zaitun tu memang pokok di syurga ataupun macam mana? Buah zaitun. Dia kata pokok zaitun yang bercahaya tu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Firman Allah pada surah An-Nur ayat 35 itu. Yaitu qalu ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al-misbahu fi zujajah. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Okay. Firman Allah, Allah menjelaskan tentang nurnya ya, cahaya Allah ini diumpamakan oleh Allah seperti mishkah dan juga diumpamakan seperti kaukab. Di sini ka'annaha kaukabun durriyyu yuqad min syajarah mubarakah. Pertanyaannya syajarah mubarakah, yaitu sebuah pokok yang diberkati. Zaitunah, pokok zaitun. Jadi secara zahirnya ayat ini, dia Allah menggunakan kalimah nakirah, syajaratin mubarakatin. Itu ada tanwin menunjukkan di situ am. Kemudian disebut sini zaitunah, macam pokok zaitun. Allah mengumpamakan atau memberi perumpamaan ini dengan sebatang pokok zaitun, kerana pokok itu dah dikenal oleh bangsa Arab, yang menjadi sebab turun perumpamaan ayat ini. Orang Arab mengenali pokok zaitun ini sama ada kerana sebab mereka berniaga ke Syam. Syam itu kini menjadi beberapa negara, yaitu Iraq, Lebanon, Jordan, Syria dan Palestin. Itu dahulu disebut Syam. Pokok zaitun itu tumbuh di daerah itu. Kalau kita baca surah At-Tin, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Wat-tini waz-zaitun. Demi buah tin dan buah zaitun. Para ulama tafsir mengatakan bahawa Allah bersumpah demi buah tin dan zaitun merujuk pada tempat Nabi Allah Isa AS, iaitu di Palestin, di mana kedua buah itu banyak tumbuh di situ. Wa Turi Sinin, dan demi gunung Tur Sinin atau Sinai yang merujuk kepada Musa AS, dia ada di Mesir. Merujuk kepada Musa AS. Wa hadzal baladil amin, dan demi negeri yang aman ini merujuk kepada Makkah. Jadi Isa, Musa dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang Arab kenal tu di situ, atau memang tumbuh di Madinah. Sebelum surah An-Nur, surah Madaniyah, ada tumbuh di Madinah pada ketika itu.
Itu ada dua kemungkinan. Nah, kenapa disebut tadi syajarah mubarakah, pokok yang diberkati itu zaitun? Satu, tadi kena dikenal di tempat itu. Kedua, mubarakah itu diberkati. Pokok zaitun itu semua yang ada padanya bukan hanya buahnya bermanfaat. Tidak hanya buahnya untuk dimakan atau dijadikan apa? Sekarang ni olive oil ya. Bahkan termasuk pokoknya, kulitnya, dahannya, apalagi getahnya, semuanya bermanfaat. Kemudian kedua, digunakan di sini bahawa yudhi'u zaituha walau lam tamsashu nar. Yakadu yudhi'u zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Hampir-hampir dia punya zait, iaitu minyaknya itu akan memberi apa? Menyinari walaupun tidak disentuh oleh api. Maknanya minyak itu sendiri akan mengeluarkan sinar, bersinar. Jadi dia sama ada pokok itu apakah di syurga ataupun di dunia, kilahuma, dua-duanya ada. Di syurga dan juga nanti di akhirat. Sebab ada satu ayat, contohnya ya, surah Al-Baqarah ayat 25, di situ ada kullama ruziqu min thamaratin rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qabl. Tiap kali mereka diberikan Allah buah-buahan, mereka berkata, buah-buahan ni pernah kita makanlah semasa di dunia. Nah, di antara buah-buahan yang ada di dunia dan juga di akhirat, disebutkan ialah antaranya zaitun, inab ataupun anggur, rumman, delima, itu semuanya disebut. Jadi pokok itu, jadi Allah menggunakan indefinite word bagi mengisyaratkan pada kita bahawa ada jenis pokok yang dijadikan perumpamaan itu di dunia ada sebagai benda yang real dapat dilihat. Maka tadi di surah At-Tin Allah menggunakan alif lam, wat-tini was-zaitun, pakai alif lam. Di sini tidak pakai alif lam, menunjukkan indefinite word, itu menunjukkan nanti akan berlaku pokok itu di akhirat. Kedua, dari sudut perumpamaan ini, Allah menggunakan perumpamaan ini, jangan dilihat dari sudut yang materialnya ya. Nah, perumpamaan ini ada hubung kait dengan nurul iman, cahaya iman yang Allah anugerahkan pada seorang hamba-Nya. Nurul Islam, nurul hidayah, nurul ilmi. Ini semuanya nur menjadi cahaya yang jika ada nurul iman pada seorang mukmin, maka orang mukmin itu diumpamakan sebagai pokok yang berkah. Akan keluar dari seorang mukmin yang ada pada jiwanya nurul iman, sentiasa kebaikan. Sama ada ucapannya, pikirannya, apa yang dilakukannya, apa yang dirancangnya, semuanya itu memberi keberkatan. Di surah yang lain, surah 14 ayat 24 ya, hinggalah 27, Allah juga menggunakan perumpamaan iman atau kalimat tauhid dengan sebatang pokok yang pokok. Begitulah. Jadi pertanyaannya, apakah zaitun itu di dunia atau di akhirat? Dua-duanya ada di sini sebagai sesuatu yang real, karena Islam atau Al-Quran selalu berbicara dengan perkara-perkara yang real. Keduanya, dia dijadikan perumpamaan bagi menjelaskan the light of Allah, light atau nurul iman. Yang kita kalau disebut cahaya itu ataupun nur, the light itu agak susah nak menterjemahkan. Misalnya kita sekarang, kita turn on lampu kan. Dengan itu keluarlah apa? Cahaya. Nur itu bukan cahaya. Cahaya itu disebut diyaun. Diyaun. Itu cahaya. Tapi nurnya itu kita tidak nampak. Mata kita kalau tengok pun lampu ini kan, kalau tengok pun mata kita tak silau ya. Jadi nurnya itu tidak nampak. Tetapi kesan atau bukti adanya nur ialah adanya diyaun. Bahasa kita diyaun itu apa? Cahaya. Nurnya itu bukan yang kita nampak. Jadi current yang ada berjalan ya, yang current yang ada itu kita tidak nampak. Tapi adanya cahaya karena sebab ada current. Nah, nur itu
tidak nampak, susah nak diterjemahkan dalam bahasa kita. Tetapi kesannya apa? Nah, jika ada nur dalam nurul iman pada jiwa seorang muslim, dia pasti hidupnya berbeza dibandingkan dengan orang yang lain. Bahkan satu lagi bahawa Allah juga menggunakan kalimah nur merujuk pada Al-Quranul Karim. Misalnya pada surah berapa? Surah 6 155 ya, atau pada surah 64 ayat 8. Nah, nur di situ maknanya cahaya Al-Quran. Nah, kalau kita nak gunakan bahasa kita, apa dia cahaya Al-Quran? Al-Quran dibuat daripada kertas kan, dicetak. Tak ada nur. Maksudnya ialah nur yang spiritual. Jika nurul Quran itu ada di dalam jiwa seorang mukmin, maka dia hidupnya seperti Allah sebut pada surah 6 155, 6 122. Awa man kana maitan faja'alnahu fahyaynahu wa ja'alna lahu nura. 122, surah 6 122. Begitu juga pada surah 42 ayat 52, Al-Quran disifati oleh Allah sebagai nur. Jadi sifatnya yang spiritual, bukan yang luar. Wallahu a'lam. Terima kasih. Okey. Alright, kita akan mulakan membaca bab 6 bab nombor 6 ya. ke surat Muka surah 171. Saya mesti memahami tentang pemusatan amal Islam. Nah, di sini kita mesti concentrate, fokus pada amal Islami. Amal Islami maknanya aktiviti Islam, movement, kerja amal Islam. Jadi bila disebut amal Islami pada topik ini, bukan amalan yang merujuk atau yang bersifat individually. Misalnya salat ke, zakat ke, puasa itu amalan. Tapi itu individually atau fardhu ain. Tapi yang dimaksud pada topik ini ialah amal Islami itu dalam bentuk movement. Kita sedang membincangkan keorganisasian ataupun gerakan Islam. Okey. Pengarang buku ini mengatakan bahawa ada 3 perkara penting yang mesti dipahami oleh sesiapa sahaja yang menggabungkan dirinya dalam Islamic movement. Jadi bagi orang yang bergabung pada Islamic movement mesti memahami ketiga-tiga poin ini. Yang pertama ialah matlamat perjuangan yang jelas. Jangan sekadar bergabung. Kita harus tahu apa matlamatnya, penggabungan itu. Kedua, jalan menuju bagi mencapai matlamat. Mesti clear, jelas ya. Dan ketiganya, mesti menunjukkan apa? Komitmen atau iltizam ya, dalam mencapai matlamat dan meniti jalan ini. Saya ada komitmen. Okey, kita tengok dulu poin yang pertama. Matlamat perjuangan yang jelas. Okay. Apa dia di sini? Seorang yang menggabungkan diri dalam Islamic movement supaya fokus, concentrate, menggunakan segala daya dan upaya tenaga dirinya bagi mencapai matlamat perjuangan. Dalam perenggan pertama ni, hampir hujung perenggan pertama tu, sedangkan amal Islami ini menuntut seluruh kekuatan tenaga, kemampuan dipusatkan untuk matlamat yang dituju. Artinya apa? Seorang yang menggabungkan diri dalam Islamic movement, dia mesti menggunakan segala kekuatan tenaga dan kemampuannya bagi mencapai matlamat itu. Tidak boleh melakukan sesuatu yang tidak berfaedah. Dia mesti konsentrasi, dia tahu matlamat perjuangan. Maka dia akan
gunakan, mengerahkan segala kemampuannya untuk mencapai matlamat. Okey. Bagaimana kalau kita rujuk pada diri kita sebagai Muslim atau mukmin, bukan yang bergabung pada Islamic movement, tetapi setiap individu mukmin hendaknya mengetahui secara nyata lagi jelas matlamat hidupnya. Bila tahu matlamat hidupnya, maka ia akan concentrate, fokus hidupnya untuk mencapai matlamat tersebut, dan dia akan menghindarkan dirinya dari melakukan, mengerjakan, mengatakan sesuatu yang tidak berfaedah. Dalam konteks individu, saya ingin kita merujuk pada surah 23 ayat nombor 3. Surah Al-Mu'minun. Okay. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah 23 dimulakan ayat yang pertama. Qad aflahal mu'minun. Sungguh telah berjaya dan beruntung orang-orang mukminun. Siapa mereka? Orang-orang yang mukmin yang berjaya itu. Ciri dan sifat yang pertama, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yang pertama, yaitu orang-orang atau mereka yang khusyuk dalam salatnya. Yang pertama. Itu ibadah yang paling pokok, hubungan dia dengan Tuhannya, dengan Allah. Tengok ayat nombor 3. Saya nak merujuk ayat nombor 3-nya. Walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Sifat khusyuk itu usahakan tidak hanya ada pada salat sahaja. Tapi hendaknya khusyuk itu merentasi atau ada pada kehidupan kita. Dalam bahasa lain, khusyuk itu concentrate, dia fokus. Nah, seorang mukmin yang tahu matlamat hidupnya, dia akan fokus pada matlamat itu dan meniti jalan bagi mencapai matlamat. Dengan tidak apa tadi? Ini ayat nombor 3. Dan orang-orang mukminun yang berjaya adalah mereka yang menjauhkan diri mereka dari apa? Lagha. Apa arti lagha? Perbuatan dan percakapan perkataan yang sia-sia. Itu dia. Coba dalam konteks successful menurut kita lah. Orang yang successful dalam hidupnya ialah orang yang tahu matlamatnya, lalu dia bekerja keras, dan ketika dia bekerja itu, dia fokus pada kerjanya. Baru dia akan mendapat successful. Dia tidak akan menyia-nyiakan masanya untuk buat itu dan ini hingga mungkin nanti akan terabai matlamat. Nah, jadi kesimpulannya, sebelum kita bincang tentang Islamic movement, maka hendaknya pada tiap diri orang mukmin ada sifat apa tadi? Menjauhkan diri, khusyuk maksudnya menjauhkan diri dari perkataan-perkataan yang tidak bermanfaat dan juga aktiviti yang tidak berfaedah. Itu orang yang berjaya. Okay. Walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Dalam konteks mencapai matlamat kehidupan dunia pun mesti fokus dalam kerja. Demikian juga dalam kehidupan beragama. Kita sekarang
misalnya salah satu matlamat hidup kita ialah bagi mendapat keridhaan Allah dan syurganya. Okey, coba titi jalan itu dan concentrate agar mencapai apa yang kita tuju itu. Sementara kita misalnya ya, contoh saja, kita nak Allah masukkan kita ke dalam syurganya, tetapi kita hidup ni apa? Melakukan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Para ulama tafsir mengatakan, ini ada pandangan mereka, perbuatan lagha dalam ayat ini mengatakan melakukan sesuatu yang tidak berfaedah. Kalaupun buat lagha itu tidak berdosa, kalaupun sekalipun tidak berdosa, tapi orang itu akan rugi. Kerana ia telah mensia-siakan, mengabaikan usianya, masanya dan umurnya dengan melakukan perkara yang tidak berfaedah. Padahal Allah bersumpah, wal asri innal insana lafi khusrin. Siapa orang yang termasuk khusrin tadi? Itu orang yang tidak khusyuk untuk mencapai matlamat. Orang yang membabitkan dirinya dalam perkara lagha. Dan tambahannya, dunia ini dan di zaman kita lagi lebih nyata, lebih nampak, lebih terselah, yang namanya lagha ini sangat nampak. Itu dia. Dalam budaya kita, saya tak pasti sama ada budaya atau bukan. Kalau ada orang tengah melakukan sesuatu lah yang kurang berfaedah. Katalah contohnya budaya kita main congkak atau main wau, main congkak berjam-jam. Apa faedahnya? Main game. Sekarang ni game lah. Yang tidak berfaedah. Misalnya menghabiskan masa hanya untuk itu. Semasa COVID-19 di rumah. Tengok program-program TV yang mungkin lagha. Kalaupun tidak berdosa, kata para ulama, maka ia telah merugi. Wal'iyadzubillah. Itu. Kalaupun sekalipun ia tidak berdosa. Jadi sebenarnya, dia telah berdosa dengan cara mengabaikan, menyia-nyiakan, menyalahgunakan nikmat yang ada instead untuk mencapai matlamat yang begitu mulia dan agung, tapi mereka gunakan untuk bersembang, berborak, dan lain sebagainya. Jadi memang ini diperlukan tadi kepada apa? Khusyuk, concentrate, tidak terganggu dengan persekitaran. Sekedar satu ilustrasi, saya selalu katakan konsep khusyuk ni. Kalau katalah ada seorang driver bas malam ke ataupun bas persiaran ke. Dalam bas itu ramai penumpang. Dan penumpang pun banyak cakap. Sembang masing-masing. Suara bising atau bingitlah suara mereka sembang. Riuh rendah. Kemudian mungkin di TV itu pun driver tadi dipasang TV umpama. Ataupun music. And then selama dalam perjalanan itu driver tadi dia mungkin mendengar ada kereta yang horn dia kan. Macam-macamlah keadaan di jalan. Tapi si driver tadi, dia terus saja dengan tugasnya tadi dan sampai membawa bas dan penumpangnya sampai ke matlamat yang dituju. Alhamdulillah tidak berlaku apa-apa. Itulah sebagai ilustrasi khusyuk itu seperti itu. Jadi tidak terpengaruh dengan persekitaran, apa yang berlaku pada persekitaran. Dalam konteks, saya tak tahu, ini sekedar ucapan saya, mungkin saya salah, nanti betulkan. Dalam konteks kerja, kan ada orang yang disebut dengan workaholic ya. Workaholic. Dia temannya sembang itu dan ini di office segala macam, dia tetap aja konsentrate dan menyelesaikan apa yang ditugaskan ke atas. Nah, itulah orang yang khusyuk, yang dengannya tentu dia akan berjaya. Nah, itu saya bincangkan tentang individu. Kalau setiap individu ini sudah ada,
lalu individu semacam ini menggabungkan dirinya pada Islamic movement, maka kesan yang baik tadi akan dibawa ketika dia bergabung dengan teman-temannya untuk mencapai matlamat organisasi itu. Jadi dia tidak akan menyia-nyiakan masa. Itu ya. Kemudian saya teruskan perenggan yang kedua ya. Pengarang buku ini menceritakan tentang kajian beliau tentang manhaj. Ya. Dia kata, dari pengkajian kami terhadap manhaj Islam dan dari pengamatan dan renungan kami terhadap kitab Allah dan dari pengalaman-pengalaman yang dilalui secara praktikal dalam berbagai marhalah itu stages. Sejarah Islam jelas kepada kita bahawa, nah ini dia, matlamat asal bagi agama Islam ialah supaya manusia mengabdikan diri mereka kepada Rabbuhu semata-mata, kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dalam kehidupan pribadi ataupun kehidupan masyarakat. Ini matlamat dari pengalaman ataupun pengkajian Al-Quran atau Sunnah ataupun perjalanan dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Semua aktiviti itu tujuannya ialah bagi merealisasikan matlamat penciptaan manusia yang Allah sebut pada muka surah berikutnya. Itu ada ayatnya, surah 51 ayat 56. Muka surah 172 di atas itu. Okay. Melalui firman Allah surah 51 ayat 56 ini, Allah Subhanahu wa taala telah membuat satu apa? Pernyataan bahawa matlamat Allah menciptakan jin dan manusia untuk apa? Tidak ada tujuan dan matlamat lain melainkan illa liya'budun. Supaya mereka mengabdikan diri mereka kepadaku sahaja. Nah, pengabdian diri kepada Allah ini, bukan dalam bentuk ritual semata-mata. Bukan. Tetapi maknanya dia merangkumi semua atau seluruh sektor ataupun seluruh bidang kehidupan kita. Okay. Sama ada, sebab Islam tu ada di masjid, ada di pasar, ada di mall, mesti ada itu. Ketika melakukan ibadah puasa seperti yang sedang kita lakukan, melaksanakan pemerintahan, politik, ekonomi, semuanya. Jadi ayat wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun itu, dia konsep ibadah yang merangkumi, mencakup seluruh aspek kehidupan kita. Bukan hanya dalam bentuk yang ritual sahaja. Lebih tegas ya, selepas ayat Al-Quran, muka surat 172, perenggan yang kedua, tujuan asasi matlamat itu ialah apa? Untuk menjadikan manusia mengabdikan diri semata-mata kepada Allah. Iaitu wala. Wala itu maknanya loyalty lah. Berwala. Loyal kepada Allah. Pada seluruh urusan hidup kita. Tunduk dalam pengabdian kepada Allah. Bukan hanya dalam urusan agama. Tapi juga urusan dunia. Perhatikan. Definisi ibadah, istilah ini dari saya tak pasti sama ada betul atau tidak. Merujuk pada surah 6 ayat 162. Di situ Allah berfirman, Al-An'am 162-163. Kita selalu baca dalam doa iftitah. Bunyi ayatnya, Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna salati, teruskan, wa nusuki wa mahyaya
wa mamati. Perhatikan ujung ayat. Semuanya untuk siapa? Lillahi rabbil alamin la syarika lah. Sambung ayat berikut. Lillahi rabbil alamin la syarika lah. Wa bidzalika umirtu. Kalimah umirtu. Wa ana awwalul muslimin. Qul, katakanlah. Allah perintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Nabi mengatakan pada dirinya sendiri dan kepada seluruh manusia, khasnya orang-orang yang sudah beriman. Okay. Apa dia? Sesungguhnya aku telah diberikan, sesungguhnya sembahyangku, sesungguhnya salatku, dan ibadatku, nusuk. Nusuk diberi makna juga sacrifice. Tempat melaksanakan nusuk disebut mansak. Mansakun, mim, nun, sin, kaf. Mansakun. Itu dalam bentuk singular. Pluralnya manasik. Pernah dengar tak istilah ini? Manasik, pernah dengar tak? Selalunya dihubungkan dengan apa? Dengan ibadah haji. Betul tak? Manasik haji. Karena tempatnya di Masjidil Haram, di Mina, di Arafah, di Muzdalifah. Maka dalam bentuk plural. Semuanya itu dalam rangka beribadah kepada Allah. Salah satunya apa dia? Menyembelih hewan. Ya, menyembelih hewan. Maka makna nusuk diberi makna sebagai slaughtering of animal atau sacrifice. Ya, sacrifice. Salat dan nusuk. Dan kurban itu adalah ibadah yang ditetapkan oleh Allah. Okay. Jadi termasuk ibadah. Qul inna salati wa nusuki. Nah, yang menarik lagi ada kalimah wa mahyaya. Dan hidupku, wa mamati, dan matiku. Anda perhatikan. Hidup dan mati. Selama kita hidup ini, kan tidak hanya salat yang kita lakukan. Salat fardu kita lakukan hanya 5 kali dalam sehari semalam. 5 waktu itu berapa minit? Katalah 1 jam. Kita salat, katalah 5 waktu itu 1 jam. All in one. Lalu yang 23 jam itu apa? Kalau hanya kita memahami makna ibadah itu dalam bentuk ritual, maka ritual yang hari-hari kita buat hanya dalam bentuk salat fardu. Kalau itu mengambil masa 1 jam, bagaimana dengan 23 jam? Apa itu bukan ibadah? Apa itu bukan hidup? Nah, jadi, di sini fahami. Maknanya dalam hidup kita ini ada urusan yang berhubung kait dengan Allah dan yang ada berhubung kait dengan urusan hidup sehari-hari. Misalnya di sini apa? Secara ringkas dalam urusan dunia dan urusan agama. Agama katalah tadi yang formal salat. Urusan dunia, subhanallah. Okay? Urusan dunia apa dia? Berniaga, ekonomi, politik, sosial, media massa. Apa saja yang kita lakukan within 23 hours tadi, other than yang lima waktu tadi, itu semuanya termasuk wa mahyaya. Okay? Bahkan wa mamati dan matiku. Untuk siapa? Lillahi rabbil alamin. Nah, lillahi rabbil alamin ini bukan hanya diberi makna dari sudut niat. Niatnya semuanya for the sake of Allah. Itu tak perlu disebut. Salah satu dasar atau salah satu
syarat ibadah dan amal soleh ialah ikhlasun niyyah. Tidak perlu disebut. Okay? Tetapi yang dimaksudkan di sini ialah apa tadi? Seluruh sektor dan kehidupan kita ini sama ada yang berhubung kait dengan urusan-urusan agama atau dengan urusan-urusan dunia, semuanya dikonsentrasikan dengan berwala mengikut pada sistem yang telah ditetapkan oleh Allah. Jadi walanya, loyalnya dalam menjalani hidup itu kepada Allah. Artinya apa? Allah sudah meletakkan maklumat kita diciptakan illa liya'budun, to worship him tadi, okey? Lalu Allah telah juga menetapkan, menjelaskan, dijelaskan oleh Rasul jalan menuju maklumat itu. Dan Rasul SAW dalam kehidupannya sebagai seorang Rasul, tidak hanya Rasulullah itu mengajar urusan agama saja. Bukankah Rasulullah itu seorang negarawan, statesman? Bukankah Rasulullah itu tidak hanya ada di Masjid Nabawi, tapi juga ada di pasar? Bukankah Rasulullah juga dia bermasyarakat dengan masyarakatnya waktu itu? Tidakkah Rasulullah pernah memimpin peperangan di medan perang? Tidakkah Rasulullah pernah buat satu diplomasi dengan musyrikin Makkah umpamanya pada perjanjian Hudaibiyah? Jadi Rasulullah itu hidupnya all in one. Kehidupan manusia yang lengkap. Tetapi semuanya berwala kepada Allah. Maka seluruh ucapan dan perbuatannya seorang Muslim ini kalau dia ikut sistem Allah, dikira oleh Allah sebagai ibadah. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Saya teringat 2 minggu atau seminggu yang lalu lah mendapat satu postingan dari teman-teman di sini lah. Kita baru kehilangan seorang alim yang famous, yaitu Ustaz Dato' Ismail Kamus. Semoga Allah mengampuni beliau dan merahmati beliau. Ada teman-teman yang mengumpulkan kata-kata hikmah beliau. Antaranya apa kata beliau? Jangan seperti burung unta. Siapa yang dapat ya hikmah ini? Beliau kata jangan seperti burung unta. Disebut unta, dia burung. Disebut burung, dia unta. Ataupun bukan burung, bukan unta. Ya, namanya pun burung unta. Dia bukan burung, bukan unta. Samalah kata beliau dengan manusia. Okay? Apa dia samanya? Dia kata disebut kafir bukan kerana dia Muslim. Disebut Muslim, dia tidak kafah keislaman. Lalu beliau bagi contoh. Ketika nikah dan mati, kata beliau, Islam. Masa nikah itu kan ikut syariat Islam. Begitu juga masa mati, kata beliau. Disalatkan, dikafankan, bahkan dibawa ke masjid. Tapi kata beliau apa? Masa hidup antara nikah dan mati, apa dia? Islamik tak? Kata beliau, ada yang tidak Islamik. Nak disebut kafir, dia Muslim. Nak disebut Muslim, perangainya lepas nikah dan mati, tidak berada pada, tidak berwala kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika dia mencari rezeki Allah, dia ikut apa? Cita rasanya dan hawa nafsunya, yang penting dia dapat banyak. Sehingga dia mengabaikan apa dia hukum halal dan haram. Masa dia berpakaian, okay, dia tidak mengikut manhaj sistem agama syariat Allah ini, menutup aurat. Dia telanjang. Perhatikan, bulan Ramadan mungkin ada orang yang berpuasa Ramadan tetapi mendedahkan aurat. Ada yang berpuasa tapi meninggalkan salat wajib. Kan aneh ini.
Inilah jangan seperti burung unta. Kenapa? Kerana kita mungkin ada orang yang memahami agama hanya urusan seorang hamba dengan Tuhannya saja. Itu dia memahami ibadah itu seperti itu. Yang kemudian diasingkan dari aspek kehidupan yang lain. Di sini, di perenggan kedua ya, muka surat 172 ini, berdasarkan fahaman ini, Islam menolak fahaman sekularisme atau bahasa Arab disebut ilmaniyah. Yaitu apa? Satu isme yang memisahkan agama dari urusan kerajaan pemerintah. Memisahkan agama dari urusan keseharian. Islam menolak fahaman itu. Asalnya fahaman ini daripada Eropah sebenarnya. Tapi kita pula yang jadi customer-nya. Okay? Sedar atau tidak, kita telah dan sedang melaksanakan atau mengikuti isme atau sistem sekularisme. Contoh tadi itu, masa nikah di Islam, mati Islam di tengah-tengah, tak tahu. Nah, itu sekularisme. Orang ketika berbicara soal politik, ada yang mengatakan, politik tak ada hubung kait dengan agama. Politik di satu kona, agama di kona yang lain. Bisnes tak ada hubung kait dengan agama. Okay, jangan dimasukkan agama dalam urusan bisnes. Halal haram ketepikan. Ini. Okay, salat, masa salat dia menutup aurat. Ini kalau di Indonesia masih ada hingga hari ini barangkali. Masa mereka nak salat, pakai uniform salat. Pakailah telekung. Apa itu telekung tu? Mereka lipat lagi. Masukkan dalam handbag. Keluar, dia macam nyonya Belanda. Itu hanya pakai skirt saja. Ini berlaku. Itu namanya kesan dari sistem sekularisme yang mungkin kita sedar atau tidak. Ini realiti. Kita sedang melihat keadaan ini. Barangkali, na'udzubillah min dzalik, masih ada pada diri kita. Mari kita betulkan. Okay? Orang selama ini saya dan kita difahamkan kalau disebut agama itu, agama hanya ada di masjid saja. Agama itu hanya nampak malam Jumaat saja. Hari-hari lain? Astagfirullahaladzim. Perenggan yang ketiga di muka surat 172. Menurut ajaran Islam yang sebenar, pengabdian diri manusia kepada Allah bermakna apa? Menolak seluruh sistem ciptaan manusia yang membawa manusia mengabdikan diri kepada taghut. Islam menolak sistem-sistem tersebut. Kita hanya mengabdikan diri kita berwala kepada Allah saja. Bukan hanya semasa salat. Dalam seluruh sektor kehidupan tadi, wa mahyaya. Di dalamnya ada politik, ada ekonomi, ada social life, ada kejiranan, ada pakaian, ada cara bercakap, everything wa mahyaya. Okay? Jadi dia mencakup seluruh sektor dan aspek kehidupan kita disebut apa? Syumul. Maknanya komprehensif. Jadi kalau berbincang ibadah, jangan hanya aspek ritualnya saja. Okay? Jangan lupa misalnya contohnya dalam konteks ibadah. Tidak sah salat tanpa menutup aurat. Bagi kita katakanlah kami orang Jawa yang lelaki salatnya menggunakan kain pelekat. Tidak sah salat tanpa menutup aurat. Untuk orang Jawa pakai kain pelekat. Maka mengadakan kain pelekat itu hukumnya apa? Wajib juga. Supaya terlaksananya salat. Jadi kalau begitu memproduk dan memiliki kilang kain pelekat itu apa bukan ibadah? Pada zahirnya dia bisnis, tapi sebenarnya dia ibadah.
Tidak sah salat tanpa menghadap ke arah kiblat. Macam mana nak mengetahui arah kiblat? Buatlah alat yang namanya kompas. Membuat alat kompas itu, dia sains, teknologi. Tetapi dia dimasuk dalam ibadah. Itu kita harus paham. Tidak ada pemisahan di dalam Islam. Tidak ada pemisahan antara urusan agama dengan urusan dunia. Dan Islam menolak sistem-sistem yang itu. Kenapa? Nah, di sini pengarang buku mengatakan, pertama, sistem-sistem itu secara jelas mencabul hak Allah ke atas manusia dalam hal ubudiyah, penyembahan, dan hakimiyah, undang-undang. Dalil yang dirujuk oleh pengarang buku ini, inil hukmu illa lillah. Surah 6 ayat 57. Inil hukmu illa lillah. Kita kalau nak bincang undang-undang hari ini, ya fail lah kita. Karena dalam urusan undang-undang, kita di Malaysia, khasnya lah, dan negara Islam yang lain pun, sama aja. Yaitu kita menggunakan undang-undang yang ditinggalkan oleh penjajah. Kalau kita di sini British, di Indonesia Belanda. Padahal kita Muslim. Tapi dalam sudut hakimiyah, penghakiman, kita menggunakan sistem yang dibuat oleh manusia yang manusia itu pun juga manusia yang kafir. Tengok dia tanya ini, inil hukmu illa lillah. Hanya Allah jualah yang menetapkan undang-undang, hukum. Itu hak Allah. Nah, kita sekarang telah memberikan, sedar atau tidaklah, telah memberikan seolah-olah kita memberikan hak Allah kepada manusia. Maka ada orang yang disebut pakar penggubal undang-undang. Siapa? Manusia. So, di situ kita sudah sekuler sebetulnya. Dalam sistem demokrasi, betulkan saya kalau saya salah ya, please. Dalam sistem demokrasi, kelompok yang berkuasa membuat undang-undang tuh siapa dia? Dalam sistem demokrasi. Bukankah parlimen? Betul tak? Halo? Betul tak? Dalam sistem demokrasi, parlimen lah yang buat undang-undang. Hingga kan ada satu perenggan, dalam satu perenggan, apabila parlimen telah, seluruh dunia parlimen ni, mana-mana termasuk negara kita, apabila satu-satu parlimen telah menetapkan satu-satu undang-undang, selalunya akan di penghujung undang-undang itu ada satu perkataan akan diakhiri dengan perkataan apa? Kemudian selepas ini, jika ada mana-mana undang-undang yang bercanggah dengan apa yang telah ditetapkan, maka dengan sendirinya undang-undang itu tertolak. Pernah dengar tak lebih kurang perkataan itu? Pernah dengar tak? Nah, jadi pihak tertinggi dalam sistem demokrasi yang membuat undang-undang adalah parlimen. Maknanya parlimen itu manusia lah. Contoh ya, sebagai contoh saja. Kalau kita rujuk Al-Quran, contohnya apa? Surah 24 ayat nombor 2. Dalam ayat itu Allah telah berfirman, Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atal jaldah. Boleh dirujuk ayatnya. Surah 24 ayat 2 dan 3. Okay?
Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atal jaldah. Perempuan yang berzina dan lelaki yang berzina, hendaklah kamu sebat tiap-tiap seorang dari keduanya berapa sebatan? Berapa sebatan? 100. Kata para ulama, merujuk pada hadis tentu, yang dimaksud perempuan yang berzina dan lelaki yang berzina ini di sini merujuk pada lelaki dan wanita yang dara dan teruna. Dara dan teruna. Nah, sekiranya mereka melakukan perbuatan itu, maka menurut ketetapan Allah, undang-undang Allah yang ditetapkan hukum oleh Allah, mereka mesti disebat dengan berapa tadi? 100 sebatan. Okey, saya nak tanya. Dalam undang-undang ini buat oleh manusia di negara kita, yang anda tahulah, apa dia undang-undangnya? Tahu tak? Kalau ada dara dan teruna, disabitkan kesalahannya, mereka berzina. Apa mengikut undang-undang ini buat oleh manusia? Tak pernah dengar ya? Tak pernah dengar? Tak apa, nanti tanya kepada peguam atau pada pakar undang-undang. Atau contoh yang lain lah, contoh yang lain. Tak apa, itu satu contoh. Contoh yang lain, kita tengok surah 5 ayat 38. Surah 5, 38. Contoh yang kedua. Surah Al-Ma'idah 38. Okey, sudah jumpa ayatnya? Al-Ma'idah 38. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalam minallah wallahu azizun hakim. Boleh disambung dengan ayat berikutnya. Faman taba min ba'di dhulmihi wa aslaha fa innallaha yatubu alaihi innallaha ghafurur rahim. Terjemahan mana ayat? Dan seorang lelaki yang mencuri dan seorang perempuan yang mencuri, maka hukumnya apa? Apa hukumnya? Potonglah tangan mereka sebagai satu balasan dengan sebab apa yang mereka telah usahakan. Juga sebagai suatu hukuman pencegah daripada Allah, hukuman. Dan ingatlah Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Menurut ayat ini, apa pandangan anda? Menurut anda apa di sini? Apa yang Allah kehendaki melalui firman yang mulia ini? Ini informasi ke atau undang-undang? Halo? Undang-undang daripada si Allah. Okey. Jadi, yang berhak menetapkan undang-undang itu siapa? Allah. Lalu kewajiban orang mukmin apa? Melaksanakan undang-undang itu. Okey. Dalam konteks kalau ada seorang pencuri, lelaki atau perempuan, dan ditangkap oleh pihak berkuasa, disabitkan kesalahannya, menurut undang-undang Allah apa? Pada ayat ini. Halo? Potong tangan. Potong tangan. Ya. Okey, realiti yang ada macam mana di negara kita? Yang anda Masuk tahu. jail. Masuk jail. Dimasukkan jail umpamanya. Didenda kan? Ya, denda. Menurut undang-undang nombor sekian. Jika setelah disabitkan kesalahannya, maka dia didenda sekian ringgit atau dipenjara atau kedua-duanya. Betul tak? Ya. Siapa yang buat undang-undang itu? Manusia. Lalu kita terima tak?
Jadi, Terpaksa beramal. ya, contoh ini saja menunjukkan bahawa kita, orang Islam, sedar atau tidak, telah memberikan hak Allah kepada manusia untuk menetapkan undang-undang, hukum hakam. Kedua, dalam buku ini tadi disebut, manusia telah mencabul hak Allah. Okey? Padahal itu hak Allah. Manusia yang buat undang-undang itu telah mencabul hak Allah. Wow, berat ini sebenarnya. Dan terus terang saja di dunia Islam amnya, dan khasnya negara kita Malaysia, ini kita tidak pernah diajar soal ini. Kita diajar agama hanya urusan ritual saja. Hukum hakam, jenayah, sama sekali kita barangkali tidak pernah diajar. This is reality. So that is why kita terheran-heran bila membaca misalnya tadi surah 5 ayat 38. Sekedar dibaca saja. Tapi kemudian undang-undang itu diketepikan. Sedar atau tidak. Digantikan dengan undang-undang yang dibuat oleh manusia. Yaitu tadi di penjara atau didenda. Kemudian apalagi kalau surah 24 tadi ayat 2 ya. Barangkali tidak pernah berlaku. Kalaupun disebat, sebatannya barangkali less than 100. Mungkin 99. Atau lebih, 101. Tak boleh. Jadi kesimpulannya, poin yang pertama tadi ya, bahwa konsep pengabdian diri kepada Allah itu menolak sistem yang dibuat oleh manusia. Masih jauh kita dengan ini ya. Nah, bukan tak tahu ayatnya. Bahkan satu lagi ayat yang ingin saya kongsi, other than apa yang disebut oleh pengarang buku ini surah 6:57. Saya teringat ada satu lagi ayat surah 7:54. Surah Al-A'raf 54. Di hujung ayat ya. Hampir hujung ayat Al-A'raf 54. Perhatikan di hujung ayat Allah berfirman, ala lahul khalqu wal amru. Itu ayat yang ingin saya rujuk. Ala lahul khalqu wal amru. Tabarakallahu rabbul alamin. Terjemahan makna ayatnya, ingatlah kepada Allah juala tertentu urusan mencipta sekalian makhluk dan urusan apa? Tuh, urusan apa? Memerintah di sini. Dan urusan pemerintahan. Urusan pemerintahan itu. Mencipta dan urusan pemerintahan. Itu hak pencipta yang mengatur undang-undang itu. Bukan hak yang dicipta atau manusia. Tapi kita sekarang telah mengambil hak Allah. Nah, ini sistem sekularisme yang ditinggalkan oleh penjajah. Dan kita selesa dengannya. Walaupun kita menamik dada sebagai Muslim, masyarakat Muslim, negara Islam. Realitinya dalam konteks undang-undang masih jauh. Poin nomor 2. Dan isu ini sensitif ya. Bagi setengah orang yang menggunakan sensitivity, bukan menggunakan iman. Poin nomor 2, okay. Kenapa Islam menolak sistem taghut? Taghut itu maknanya dibuat oleh manusia lah. Masih di muka surah 172 ya, di buku kita. Kedua ialah, apa dia? Sistem-sistem tersebut gagal dan lemah. Tidak mampu menegakkan sifat-sifat keinsanan manusia dalam menghadapi pertarungan merealisasikan nilai-nilai dirinya. Jelaslah. Yang membuat undang-undang itu manusia, makhluk Allah yang banyak kelemahannya. Kalau makhluk itu sendiri pun lemah, maka hasil produk undang-undang yang dibuatnya pasti apa? Pasti lemah. That is why undang-undang manusia selalu berubah-ubah. Okay? Di antara kelemahannya apa lagi? Manusia bila nak menggubal undang-undang,
dia akan berfikir, memikirkan dahulu apakah undang-undang itu memberi mileage atau tidak pada dirinya atau kelompoknya. Jika memberi mileage mungkin akan diteruskan. Jika merugikan maka mereka akan ubah. That is why selalu kita dengar. Undang-undang dahulu tu begitu, sekarang diubah. Mungkin kena batang hidung seseorang. Contohnya. Tengok ayat yang dirujuk. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq? Afala tadhakkarun? Surah 16 ayat 17 dalam buku kita. Apakah Allah yang menciptakan itu sama dengan yang tidak menciptakan apa-apa? Maka mengapa kamu tidak mengambil pengajaran? Pasti berbeza. Allah itu khaliq, manusia itu makhluk. Siapapun yang pakar, segala pakar undang-undang di dunia, tetap manusia. Dia ciptaan Allah. Tidak mungkin yang dicipta lebih jenius daripada yang mencipta. Mustahil. Maka undang-undang manusia itu banyak kelemahannya. Termasuk dia terhad mengikut pemikirannya, pengalamannya. Dan undang-undang itu barangkali hanya berlaku pada tempat tertentu saja. Di negara tertentu, tidak di negara yang lain. Sementara undang-undang yang ditetapkan oleh Allah sifatnya universal. Oke, itu poin yang kedua. Jadi Islam memang menolak sistem-sistem ini semuanya. Segala sistem yang bukan datang dari Allah disebut taghut. Taghut. Taghut dari sudut bahasa maknanya melampaui batas. Melampau. Dari sudut bahasa. Atau ada ulama tafsir menerjemahkan taghut itu kullu ma yu'badu siwallah. Apa juga yang disembah selain daripada Allah disebut taghut. Dan bapa kepada segala taghut ialah syaitan, iblis. Okay? Itu. Nah, sistem ini iblis ternyata tidak hanya menghalangi orang mukmin dari solat, dari puasa atau zakat, tapi memberi inspirasi untuk membuat undang-undang yang dibuat oleh manusia. Coba Anda rujuk dalam konteks undang-undang surah 5 ayat 48-49. Surah 5 48 49. Okay. Atau saya baca ayat 49 50. 49 50. Okey. Tengok. Awal-awal surah ayat 49. Wa anihkum bainahum bima anzalallah. Ini perintah daripada Allah. Dan hendaklah engkau, wahai Muhammad SAW, wahai mukminin, menjalankan hukum di antara mereka dengan apa yang telah diturunkan oleh Allah. Tengok. Hukum yang telah diturunkan oleh Allah. Ada dalam Al-Quran, ada dalam Sunnah Nabawiyah. Ini perintah untuk melaksanakannya. Memutuskan segala urusan dengan apa yang Allah turunkan. Yang ini Al-Quran dan Sunnah. Kemudian kedua, ada larangan. Wala tattabi' ahwa'ahum. Dan janganlah engkau menurut kehendak hawa nafsu mereka. Tengok. Hawa nafsu mereka manusia. Kita manusia ada hawa nafsu. Maka membuat undang-undang pun tidak terlepas daripada kepentingan hawa nafsu. Baik diri, keluarga ataupun kelompok. Itu manusia. Allah tidak punya interest. Itu undang-undang Allah berlaku secara universal. Nah, itu tadi larangan. Jangan ikut hawa nafsu. Apa juga undang-undang hukum hakam yang bukan datang daripada Allah, berarti ia sumbernya datang dari mana? Dari mana? Hawa nafsu. Ketiganya apa? Wahdharhum ayyaftiruka an ba'dhi ma anzalallahu ilaik. Dan berjaga-jagalah kamu, wahai Rasul, wahai umat Islam, awas, waspada, supaya mereka, manusia yang non-muslim, tidak memesongkanmu dari sesuatu hukum yang telah diturunkan oleh Allah kepadamu. Tapi kita sekarang ini, realitinya kita waspada tak? Berjaga-jaga tak? Halo? Ternyata kita sudah dipesongkan.
Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridullahu yusibahu bi ba'di dhunubihim. Kemudian jika mereka berpaling enggan menerima hukum hakam Allah itu, maka ketahuilah hanya saja Allah mau menyiksa mereka dengan sebab-sebab dari dosa-dosa mereka. Na'udzubillah. Ya Allah, jangan Engkau siksa dan azab kami kerana dosa-dosa kami. Okey? Ini perintah daripada Allah untuk melaksanakan undang-undang. 48, 49 ya, 48, 49 dan 50. Karena di tengah-tengah ayat 48 pun ada perintah fahkum bainahum bima anzalallah. Maka jalankanlah hukum hakam di antara mereka itu dengan apa yang diturunkan oleh Allah kepada kamu, yakni Al-Quran, dan jangan engkau mengikuti kehendak hawa nafsu mereka. Mereka akan terus menyelewengkan umat Islam. Ayat 50, sesudah itu patutkah mereka berkehendak lagi kepada hukum-hukum jahiliyah? Apa hukmal jahiliyah yabghun? Sesudah itu patutkah mereka berkehendak lagi kepada hukum hakam jahiliyah? Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Padahal kepada orang-orang yang penuh keyakinan tidak ada sesiapa yang boleh membuat hukum yang lebih baik daripada Allah. Tahu pun. Jadi masalahnya kita belum tunduk patuh sepenuhnya pada, belum wala atau loyal pada Allah. Sebab saya, barangkali juga anda, wallahu alam, saya diajar Islam hanya dalam bentuk ritual. Tak ada hubung kait dengan jenayah dan sebagainya. Okay? That is why di kita ada dua mahkamah. Ada mahkamah civil, ada mahkamah syariat. Kalau masalah mahkamah syariat hanya apa? Begitulah kita telah menduakan agama. Urusan agama, mahkamah syariat. Cerai, tolak cerai di situ. Urusan yang lain, mahkamah civil. Bukankah itu sekularisme? Maka itu orang boleh marah kalau kita bincang masalah ini. Jadi, kita sampai kepada poin tadi, nomor 1, yaitu matlamat perjuangan yang jelas. Nah, bagi kita sebagai, saya akan tambahkan. Dalam konteks undang-undang, ini sifatnya kolektif, bukan individual ya. That is why di surah 4 ayat 59, ada ayat yang Allah berfirman ulul amri. Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasula wa ulul amri minkum. Ulul amri itu kerajaan, pemerintah, ulama. Nah, kalau surah 4 ini pun kita sudah fail tidak fail dalam melaksanakannya, jangan bincanglah urusan hukum hakam. Okey? Ulul amri minkum itu belum menjadi realiti. Dalam konteks politik sudah 60 tahun kita saling menjatuhkan sesama muslim. Okey? Tujuannya bukan nak menegakkan syariat Allah, tetapi yang lain. Astagfirullahaladzim. Jadi barangkali untuk hari ini kita berhenti di sini dulu, memandangkan waktu asar kan. Nah, masuk asar kita berhenti di poin yang pertama lah. Nah, nanti kita akan sambung insyaAllah yang keduanya tu. Tadi tentang kita mesti tahu matlamat hidup ini dan memberi wala hanya kepada Allah. Maksud wala itu ialah loyalty. Hendaknya kita mari berusaha dengan memohon kepada Allah supaya Allah memberikan taufik kepada kita agar kita menjadi muslim yang ada peningkatan dari tahun ke tahun. Dalam konteks our submission terhadap Allah. Tidak hanya dalam konteks ritual, tapi yang lainnya. Percakapan, perbuatan, pemikiran, pakaian, makanan, bisnes, bersosial, semua kehidupan kita. Semoga Allah mentaufikkan kita pada perkara tersebut. Amin. Terima kasih. Itu saja ya, kita berhenti di sini. Kena di waktu telat asar ini nak berjamaah.
Okay. Maaflah tadi Ustaz, sebab saya tak boleh unmute speaker saya sebab cucu tengah berlari-lari. Alright. So, tak ada interaktif lah. Okay, alright. No problem. Ya, Assalamualaikum. Terima kasih. Ustaz. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.